INFPM kontinua halo entrevista ba profisionál servisu munisipál sira ne'ebé fahe ba sentru saúde komunitária no postu saúde sira hodi responde ba komunidade nia presiza. Prezidente Júri Júlio dos Santos informa, entrevista ida-ne'e fahe ba etapa hodi fó prioridade ba selesaun nasionál HNGV, no iha semana kotuk entrega ona pesoál saúde hamutuk 229 ba Hospital Nasionál Guido Valadares. Enkuantu iha semana ne'e, entrega tan pesoál saúde na'in 14 ba iha Servisu Nasionál Ambulánsia no Emerjénsia Médiku ne'e prioridade tebes. No iha prosesu tuirmai, entrevista profisionál ba servisu munisipál ne'ebé sei fahe ba sentru saúde komunitáriu no postu saúde sira, hodi responde ba iha komunidade nia presiza durante ne'e. Favór sira husu pergunta, atu hanesan baibain ha'u dehan ona, prosesu rekrutamentu ne'e ita hala'o bazeia ba despaxu. Despaxu Sua Exelénsia Señora Ministra ne'ebé superiór másimu Ministériu de Saúde. No husi ne'e rasik ita fahe etapa. Ita foti prioridade. Prioridade mak ita tenke ser halo uluk selesaun ba Hospital Nasionál Guido Valadares, no iha semana kotuk ita entrega ona pesoas 229 ba Hospital Nasionál Guido Valadares. No mós iha semana ne'e rasik ita sei entrega tan ema 74 ba servisu SNAEM, ou servisu ambulánsia ne'ebé prioridade tebes. I prosesu tuirmai ohin ita hahú tan entrevista profisionál ba servisu munisipál. Servisu munisipál maka sei fahe ba sentru saúde komunitáriu sira. Atu nune'e bele responde ezijénsia ka ou komunidade sira-nia presiza durante ne'e. Etapa rekrutamentu ba pesoál saúde sira ba munisípiu ne'e, mais ou menus sei rekruta ema na'in hira ka? Prontu, ita presiza de'it ema ba munisípiu ne'ebé iha Timor laran tomak, ita presiza ema 154 de'it. Ba sentru saúde ne'ebé ke iha Timor laran tomak, maibé aplikante ema 1749 maka aplika. Enkuantu ba munisípiu sira-ne'e, presiza de'it ema ne'ebé iha duni munisípiu, no kada munisípiu presiza ema na'in 154, hodi koloka ba sentru saúde sira, maibé iha aplikante 1769 maka aplika ba vaga. No iha mós kritériu ualu maka aplikante sira tenke preenxe. Primeiru, sira tenke halo rekerimentu, CV, diploma, kartaun eleitorál ou bilhete identidade, rezidénsia permanente, inklui foto. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.